Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā! Mōrena pāpā rākau! Kia ora! Ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Moatarau Ngāti Tākaro. Moatarau Kōkā. Kei te aha koutou i te rangi nei? Kei te hanga kara mātou. He aha te momo kara? Nga kara iwi taketake o te ao. Kei te hanga ahau i tētahi kara kikorangi, pēnei i au. Kōkā, kei aha ngā kara? Ko te kara he tohu o tētahi iwi, o tētahi whenua rānei. E mōhio ai te tangata ko wai rātou, nō hea hoki rātou. Pēnei i te kara tino rangatiratanga. He kara tino motuhake ki te iwi Māori. He mea hanga ki te rere i te hīkoi ki Waitangi i te tau 1990. Mīharo nē? Te mīharo hoki! Kia whakanuia tātou ki te waiata! E papa waiari tāku nei mahi, tāku nei mahi, he tuku roimata. E aue, e aue, ka mate au. E hine hoki mai rā. E hine hoki mai rā. Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Kia ora wow wow! He kete kei au i takohatia e te wao arapū. Kei roto rā te kupu o te rā. Tēnā, kia tuhi e tātou. A, K, U, H, A, T, A. A, Ku, Ha, Ta. Akuhata. Ko Akuhata te kupu o te rā. Kei te karanga a Pāpā Rākau ki a koutou. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! I rongo kōrero ahau i riro i a koutou tētahi taonga mīharo, i a Waeawao nō te wao arapū. Āe, ko te kupu o te rā, ko Akuhata. I te marama o Akuhata, ka whakanui tātou i te rā o ngā iwi taketake o te ao. He hoa tāku nō tētahi moutere ātaahua. Ka pai tō koutou tūtaki atu ki a ia. Yay! I mua i tō haere, me titiro atu tātou ki ētahi ahurea o te ao? Āe, Pāpā Rākau! Kei te hiahia koutou ki te hanga i ētahi eikatu? Ooh, āe, Pāpā Rākau! Mā pū koutou e heri ki a Rarotonga. Māna e whakamōhio atu ki a koutou me pēhea te hanga eikatu. Yay! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. E haere ana koutou ki hea? Ki Rarotonga e Pū. E hiahia ana mātou ki te ako ki te hanga ei katu, ki kō i te iwi taketake o korā. I te tuatahi, kia karakia tātou. Angiangi hauraro mātai hengi mai, Puritia, puritia a uta a tai. Tēnā te pou o Tangaroa, ka rere ki moana nui, ki moana roa, Te papa nui o Tangaroa. Tēnā, piki mai, kake mai. Hei konei rā, Pāpā Rākau. Arā te ngahere! Yay! Kia kaha, kia mau! Kua tau mai tātou. Kia orana Ngāti Tākaro. Kia orana Pēpē Honu. Kei te hiahia koutou ki te ako ki te hanga ei katu? Āe Pēpē Honu! Kua whakaritea e au ngā rauemi ki te hanga ei katu i o koutou aroaro. Anei te putiputi motuhake o konei, te tiare Māori. Woo! He tino rite ō tātou reo. E tika ana, he uri tātou nō ngā aka tupuna, tūpuna ōrite. He whakaaro tōku, i a Pēpē Honu e whakaako ana i a tātou me parakatihi mātou ki te tuhi i te kupu o te rā. Āe mārika! A, K, U, H, A, T, A. Akuhata! Titiro ki ēnei ei katu ātaahua. Tēnā rawa atu koe Pēpē Honu, nāu i whakaako mai i a mātou ki te hanga i ēnei tīpare ātaahua. Anei tētahi mōu. Mei taki Ngāti Tākaro, he koha ka mau tonu mō āke tonu atu. Haere rā Ngāti Tākaro! Ka kite Pēpē Honu! Kia whakanuia tātou ki te waiata! Ngā marama o te tau He rerekē, he rawe Ngā marama o te tau He parekareka ngā marama o te tau. Kua Kua tae mai a Hūrae, e hukahuka ana te pae maunga. Kua tae mai a Kuhata, ko te mihi a te ngākau ki Orana. Kua tae mai a Oketopa, ko kotahi ngā marae katoa. Ngāti Tākaro. E kani, e kori, kia kaha rā, ngā marama o te tau. He rerekē, he rawe, ngā marama o te tau. He pārekareka ngā marama o te tau. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōka taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā! I Rarotonga mātou e ako ana ki te hanga eikatū i tō pēpē honu taha. He mīharo te ako ki te hanga taonga nō tētahi atu whenua. I ako koutou i te kupu o te rā? Āe! Ka pai! Me parakitihi tā tātou tuhi? A, K, U, H, A, T, A. A, Ku, H, T. Akuhata. Kei te karanga a Pāpā Rākau ki a koutou. E noho rā, Kōkā. Ngāti Tākaro, kua hoki mai anō koutou. Wheawhea ana koutou i te rangi nei. He rangi ātaahua tēnei pāparākau. Ka rawe e i, kia tirohia ā koutou mahi i te rangi nei. I ako koutou i ētahi kōrero e pā ana ki ngā kara me tō tātou kara motuhake me te kara tino rangatiratanga. I rere atu koutou ki Rarotonga ki te hanga i ētahi eikatu ātaahua i tō pēpē honu taha. Kātahi te rā harikoa ko tēnā! Whakatutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take.